Цӕгат Ирыстоны рауагъдонтӕ абон фыссынц профилон математикӕйы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Экзамены бацархайынмӕ сӕ курдиат балӕвӕрдтой 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн ахуырадон уагдӕтты бындурыл ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой фараст пункты. 4 сахатмӕ ввахс фӕсивӕд ӕвдисдзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Фӕлварӕны цыдмӕ сӕ хъус дарынц федералон эксперттӕ. Уыимӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, профилон хуызы математикӕ кӕй дӕттынц, уӕлдӕр ахуырадон уагдонмӕ бахауынӕн ӕнӕмӕнг кӕмӕн у, уыдон. Бафтаудзыстӕм ма, сӕйраг предмет математикӕ рауагъдонтӕ кӕй ныффысдзысты ӕртыккӕгӕм июны. Мӕн фӕнды архитектурӕмӕ бацӕуын. Хъӕуы мӕ бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ райсын. Бирӕ цӕттӕ кодтон ӕмӕ бацархайдзынӕн. Инструктажы фӕстӕ сывӕллӕтты мах ӕрсабыр кӕнӕм, ма цӕмӕй ма нерв кӕной, ма сӕхи хорз хатой аудиторийы мидӕг. Сывӕллӕттӕ йӕхи ӕвзӕр исчи куы хата, нӕ, уӕд медработникмӕ мах фӕжурӕм дохтырмӕ, кӕнӕд мӕнӕ организатортӕ мӕнӕ къӕлидоры чи фӕбады, уымӕ ну, фӕжурӕм, ма йӕ ныккӕны медпунктмӕ.